Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы студенттӕ ӕмӕ педагогтӕ цӕуынц вакцинаци. Ахуыргӕнӕндоны байгом кодтой прививкӕтӕгӕнӕн сӕрмагонд пункт. Кӕд раздӕр вакцинаци цыдысты Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы, уӕдӕй ныр райсӕн ис колледжы бӕстыхайы дӕр. Ныридӕгӕн вакцинаци ацыдысты фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Прививкӕ чи скодта, уыдоны хсӕн мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий дӕр. Медицинон колледжы директор Реуазты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, вакцинӕ скӕнын у барвӕндон хъуыддаг. Студенттӕ йӕм се ргом раздӕхтой. Адӕм ӕртӕккӕ бирӕтӕ бамбӕрстой, вакцинӕ кӕнын хъӕуы, ӕмӕ поликлиникӕйы бирӕ адӕм ӕрӕмбырд кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ очередтӕ бирӕ куыд нӕ уа, вот мах та афтӕ скодтам. Фыццаджыдӕр мӕ кусджытӕм, ме мкусджытӕм ӕмӕ нӕ студенттӕм. Барвӕндонӕй кӕнын хъӕуы ацы вакцинаци ӕмӕ скӕнын хъӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ куы нӕ скӕнӕм, уӕд та нын дыууынӕм азы хуызӕн нӕ хӕдзӕртты баддзыстӕм. Нӕ бон ӕддӕмӕ рацӕуын дӕр нӕ уыдзӕн. Цӕмӕй дыууын фыццӕгӕм аз, дыууын дыккӕгӕм аз дзӕбӕх, дзӕбӕх ӕнӕнизӕй цӕрӕм, ӕмӕ схъуыды кӕнын мӕхиуыл дӕр, мӕ бинонтыл дӕр, мой тыххӕй скодтон, стӕй ме мкусджытыл дӕр, мой тыххӕй скодтон ацы вакцинӕ ӕмӕ адӕммӕ сидын, ахъуыды кӕнут. Хорз, лӕмбынӕг ӕмӕ ацы вакцинаци кӕнын хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Барвӕндонӕй кӕнын хъӕуы, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, кӕнын хъӕуы, ме мӕхӕдӕг скодтон.